Hello everyone, welcome back kuri ase aro aji bi notun video te apni khan sob ke. Aji toh hoile Sunday ase, to etu karne etia church jabole ase. Aro ajikali notun manu bi bishi ahi ase, etu karne apni khan sob ke bi bishi thanks janai di ase. Aro jodi kunba aro bi notun ahi ase koile toh morom para subscribe kurina sai thakibi de, koina etu janai di ase apni khan ke. Koina apni khan ke etu koi di ase. To etia toh church jabo karne moi ready de ase. To aji toh hoile toh program ekta ase toh, ki ase, automobile koina na, etu vehicle kiman ase private khan hoile bi, etu khan sob anibi koina na, etu khan nimite pratna bi lobole ase etu karne. Moi jai ase aro mota toh tai duty te ase, ahibole naparibo, tai 10 baji te khotom hobo. Etu karne moi gari lobole toh naparibo, bike toh cholabole. To chabi etu loi jabo, ena kurina pratna kuri dibo. Ajikali toh bike cholabo toh nahobo. To etu karne chabi bi ekta important, bishi important ase na, gari te chabi ase, engine bi ase hoilebi. To enia ase mota toh, tai duty te ase toh 10 baji te khotom hobo aro khotom hobo takhan bi bhuk lagi na ahibo, to ahibole naparibo church. Moi jabo. To bike toh loi jabo naparibo. Tai nimite pratna kurina ahibo, tai nimite bi na. Moi loi jabole naparibo. Kali pani girise toh. Kali rati sun bi ola ase etu bi. To bell bi mari loise, etia jai ase moi bi ghor para. Moikhan first bell 9:30 te thake, etu karne jaldi hoi jai. To taratari kurina jai ase. To etu ase police khan la life, sipai khan la life toh Sunday hoile bi enika he thake. Church jabole bi ketiaba time napai. To etu nimite moi ketiaba tahan 1 to 4 enika thaka time te toh moi tai tok paile bi church jabo koina loi jai. Jabor na tai tok pai koile bi etu tahan bishi bhag toh Sunday te hoile bi enika time church jabole time nathaka jai. Apni khan nimite bi pratna kuri dibo de, moi la viewers khan kiman subscriber khan. Video toh Monday te ahi jabo, ek din gap hoi jai moi. Ji. Hap toh uthise, etia rest nokurile nahobo. Step. Olop rest kurina ghusibo church te. Sas olop rukhina. Etu la step uthi ase de. Niche te bi manu ahi ase. Sob bitor te ghushibole ase gari khan niche te. Gari khan nimite pratna lobole ase na etu karne. Of my life, of whom shall I be afraid? Psalms number 27. Sob ke Jisu Krista la morom salam kuri di ase. Aro tai mohan para mohan reverend aro unit officer khan para kiman jun training nijor la kam alak alak kurina aji tai muri na jia uthai dine tai la mondoli bisai na Isor ke seva kuribole tai la naam ucha kuribole ase. Sob manu ke Sunday service te welcome kuribole ase. Apni yaha para apna la badam, apna la church aro apna la family, apna la life te dangor ashish pabole akha rakhi di ase, prarthana rakhi di ase. Aji amar loi jabole moi na program highlight kina kuri ase. Police Baptist Church Team Enemy Aya Battalion Jadima, Automobile Center. Date 18/02/2024, time 10 a.m. Order of service, leader Mr. Richard Deacon, hymn, Police Hymnal 30, Praise Him, Praise Him. Number 3, invocation, Mr. Abito, Finance Secretary. Offertory, Mrs. Mary, Women Leader. Special number, Mrs. Abino, Women Worker. Prayer for vehicles, Reverend Kishi, Pastor. Bible reading, Mrs. Bangyu, Women Steward. Speaker, Mr. Tuchung, Associate Pastor. Hymn, Police Hymnal 198, 198, Take My Life and Let It Be. Benediction Mass. Praise Him, praise Him, Jesus the blessed Redeemer. Sing over His wonderful love proclaim. Hail Him, hail Him. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Prabhu Jehovah, apni laga naam dangor mahima kuri di ase. Bhal jiban, bhal life, ami khan sob ke bless kuri kena. Aji apni laga naam ulai kena kuri dibole na Prabhu jai dibi. Prabhu Jehovah, kun khan pra Isor di kena ase. Oh, apni tai khan sob laga life opor te, family opor te apni laga dangor ashirwad rakhi dibi de. Apni ke dia pra khatam hua ja na puncha hua hobole na dibi. Hoile bi Isor apni ke bhag kura pra aru bi tai khan laga life opor te, family opor te aru bi dangor ashirwad ani dibi de. Koi kena prarthana mangi di ase. Calm your helpless, calm your weary spirit. Come be blessed, come be saved, come believe, come receive the goodness of God's grace. God's grace is amazing, the light of my soul. God's grace is amazing, the light of my soul. God's grace is faithful, Jesus conquered all. My grace He guides, so I believe, by grace I am saved. Come you broken, heavy laden, come you helpless, come you in despair. Come be blessed and be made, come be saved and be saved. Come believe, come receive the goodness of God's grace. Jaga osor te tai khan laga bacha khan bi ahi ase. O Jehovah, ami laga Raja aru ami laga Isor, tai khan laga pukar kiman bi bhal ase. Tai khan apni laga mandir laga osor te tai khan laga ghor banai kene, Isor, tai khan laga ghor banai kene, apni laga naam te icha kuri kene, hodai gana kuri thake. Praise the Lord. Praise the Lord. Bible verse ekta puri ase. Psalm number 12, verse 1. Hail the Lord, for the godly man cease, for the faithful fall from among the children of men. Continue Isor logote ekta maina prarthana kuri ase. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Jehovah God, Jesus, Holy Spirit. Ghor punchi de, tai karne bi prarthana kuri dise de. Apni khan nimite bi, viewers khan. Etia ghor punchise. Hey. Ki khumai de. Khaise bhat. To church te bi jai na ase de, moi bahar te sun te bohi ase, sun bi eman kara nai, kali rati pani gira karne. Aro mota toh tai bike sapha kuri ase, dhola ase. Tate ase na, tate pani uthai na dhola ase. Niche te pani toh ahe hoile bi tai tate para uthai na dhola ase. Eman deri tak sun te bohi ase, bohi ase ake para. Toh kiba kibi khabole mon jai ase, etu karne ki bi banai na khabo sabo jai na. Aro tai tate bi sapha kuri ase. Dholai se aina na shining kuribole mari ase. Moi toh choka te jabo. Ki choka te jabo. Kiba kibi banabole sai sabo. Bohi thakile bi ki ki khabole mon jai na kitabha toh. Etu karne etia moi toh banabo. Simple banabo. Mangso nai. Duita ekla toh olop komti hoise, moi jun khabole ase na, etu karne tinta banabo. Pet bhorta kuribole. Pani khuli na boil kuribo. Eman kheti ase. Chawal toh hoishe de, sauce dhalishe hoile bi colour eman kiba bishi dhala nai toh hoile. Ena hoina anda fry kuribo, mangso nathakibo, mangso nai. Etu karne. Hoise de, banai loise anda fry. Khai lobo. Moi sauce bi komti dhalise. Bishi dhalile moi alsi hoi jai khabole. Color toh eman bhal nahoi de, taste kurina sabo. Anda toh chutu chutu kuri dise. Taste kurina apni khan ke koi dibo. Eman bhal toh nahobo pare. Kina ase? Kaisa hai? Acha hai. Apni la maiki din ase. Color toh eman toh nai hoilebi taste ase khabole. Misa nakobo. Mangso toh nai hoilebi taste ase de. Mukbang kura ase tai. Ba. Aji pai na khai ase tai. Aru adha, moi adha bi nakhabo, adha toh sob. Okay, bye bye. Moi adha bi nakhabo, adha fast khatam kuri dise. Thik ase ni, aji toh challenge ena bi nahoi. Toh, ki ki khabole mon jai karne etu banai na khaise. Taste kina ase apni khan ke janai dibo karne. Bhal ase toh, taste toh bhal ase. Aro kunba moi jun mukbang la bi koi ase toh, time bhal hwa time te anibo mukbang la bi. Gahori mangso napai hoile bi adjust kurina ki ki la hoile bi anibole koshish kuribo. Toh, etia mane hobo, piche te ki hobo dekhai dibo. Toh, thik ase, aji la vlog ete end kuri dibo, aro next karne rukhi thakibi. Toh, sai thaka karne bishi thanks. Toh, bye bye.